baca, nah, nyang keu nyan, kita baca. Dah dulu. Duh. Oh, data prioritas banyak nak banyak, nak lagi pun nak lagi banyak. Data prioritas. Data pribadi. Oh, nyoe data pribadi. Le hana ya, nyoe WO ilèe, pasoe ilèe data prioritas mandum. Baru betul. Sama kena lé, bah? Kopi, ya? Mereka sedang bersuara tentang Nyoe data prioritas nyoe lengkap detail. Dalam ron dah. Meuseu hana detail nyan tu, hana teupeutamong data detail jih tu kan sama cit. Tapi data PAUD nyang boh nyan tu kalau baca. Ha, data PAUD nyang dua. Nama PAUD mana kalau? Tamong lam flash disk nyoe, flash disk mau dia. Kalau lengkap tu, kalau kuboh mandum boleh buka. Nah, hana lakèe lé, jadi buka bak SPDD meudoh mah. Data posyandu, data PAUD. Jadi, nama PAUD, apa nama posyandu? Tamong keunoe deh, data prioritas. Cek masing-masing, le nyang kosong dah. Lagèe si Wani lom ni. Rijal. Data apa? Data prioritas, kontrak. Nyan kampus, nomor kontrak, kampus. Perguruan tinggi, BPJS, nomor BPJS. Gaji kartu jih hana mucok lom, Pak TA. Nah. Hana dia lu kena lakèe, tak. Hana. Ya, ya, tanya ke dia ke ya, cok. Oh, ya, ya. Hana. Dulu, dulu lakèe, Pak, tadi. Kau yang prioritas buat. Baroe nyan, cuma keunan kureueng na. Kan, jinoe pasal